Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagtultuloy ti kinapaidam ti pamilya ni Kadyo, kat idinalpasan ti balayda iti asidag ti kalsada. Napanunot na ti gumatang iti dakalatang kiti danom, tapno alaan na ti danom iti gripo da Sanjo, kat dita kinasarita ni Sanjo ni Kadyo. Papagayam, dinggan ti tuloy ti serya tayo itaalawa sa napauluan. Kinapaidam, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Saan mo mabalin nga iparit ti danom iti pagbumbaan niyaw? Takukwa ti pamilyayo da itaw. Saan mo lang nga kukwa? Na, sa bali samot ng tisaw, bayaw. Inkaayaban ni Manang Simang, tagsasarita tayo itinalapat. Ay talaga nga'y nakayaban ni Manang Mau. At nakarbangan mi mat iti danom. Saan mi nga iparit ti danom? Ngamday tabumbaam apunwam ti tangkayaw. Maibusan at ikarga ti bubawn. Anya ngayon ti usaran may. Inakayaban ni Manang Mau, tagsasarita tayaw. Inkalang ayaban. Ay, no sumakdo kayaw. Mabalain. Angam no kunam abumbaam. Awanan Awan ti mabate kat awanan usaran may. Apa yan? Tanagbiit ka? Binumbaam ko man tapno mapantidanom iti tangkay. Sana kaya't ni kabagis mo nga isilpok ti hos iti gripaw. Apay kumadi na kayat. Kukwa na kaday ti danom. Kuna na may, ano saan natutudaw, maibus ka no ti linawon ti bubawon. Mapanak man, taindak pagsasawan ti sinalbag. Intan, tapno maigalot kumatan ti house iti ngarab ti gripaw. Nalipatan nan samatan, ako kwa may agkabsat ti gripaw. Intan nga rudain, kitnay, jak pa'y nakargaan ti dakkel at angkay. Narigat ti agawit iti danom amapan sumakdaw. Asinaw tinangtad ka iti karbagan amang iparit iti danom. Saan ko nga iparet no sumakdo kayo, Manang? Angam no bumbaan nyo ti danom na. Kasano kami matangay? Gumatang ka mat iti tangkim takarga amay. Anya ngay ti ikargak, no inkargam matan iti tangkiyo, Manang. Sa maysa, siyak mati akin sakop iti ayan ti gripo. Siyak mal ti mangbubuwes, akas iti kunam ama ipapan iti mangga. Apayaan na pan iti mangga ti saritaan. Danom ti pagsasaritaan ita. Idi imbagam, asika ti mangbubuwes iti daga nagtakderan ti mangga. Adda ka dinangag mo kanyak, Manang. Kukwam laang ti mangga, kat kukwak mat ti danom, Manang. Sinalbag day jaya na Sanjo. Minaysa anak. Imbaga nakit den, ti imbagak mat asyak ti mang buboys iti daga nagtakderan ti mangga. Sumatan ti imbaga na. Isukano mat ti mang buboys iti daga nagtakderan ti gripaw. Awan mo sa balya pagsakduan, no saan laang nga ijay ayan ti bubaw. Manggala ang ti imparit ko. Mas importante ti danaw nga imparit na. Imbaga na matkit day mabalin talata ti sumakdaw. Ngam saan na mabalin apunuan ti dakalatang kay. Papuskulan na ti rupa amapan sumakdaw. Pudno ka day, amatsanan ti danom na no kalgaw. No mabayag asaan ngagtudaw, matyanan, maabot ti danom na. No kumasa na madlaw nga agbumba ti tao kat inakbumbay ni ti rabi ay. Mapuutan na tanaungat dagiti aso da nga agtaol, nang runa iti rabi ay. Medyo adayo mo't ti pagsakduan nyo, Manang. Naubog ka da iti pagtataudan ti danom yo ditoy. Para kada kami laang mo't tasaan unay naubog amin dito ayan tayo, Manang. Adamot danom ijay baba, ngam masapul nga aganos adayo mo't ngamin. Sapay kat sumang at no agawid. Nagrigat ti agisang at iti danom. Day tamo ti rigat na ditoy. Danom ti numero 1 aparikot no kastoy akalgaw. Imbag no agtudaw. Tamabalin lata ti agtaya iti paglabaken mausar iti banyaw.
Iso nga rod nga ijayan baba ti paglabaan ti kaadwan no kastoy akalgaw, manang. Nay, dagita sa bakin da dumaamula yaw dito'y masakupan, may. Ikatan yaw, kat ialis yaw dita masakupan yaw. Apay no baybay antayon. Tauray pagraranudan tayo no agbunga antay. Inton kun, ibagayo ako kwayaw, tinagtakderan ti mula. Ikatan yaw, tayalis yaw, dita arubayan yaw. Nailitmat nga ro dito arubayan mi antay. Di taan na pailangan ko ma. Sige, tadapay pa panakantay. Na, pimba na wan. Parutak man kit day kat ikabil ko dita arubayan da. Amang ano inton dumteng ti panawon kat ibagada ako kwa da ti minulaan da. Ay, saan mabalay? Nay, pa yun dagiti sabakan da duma akayo nga dada dito arubayan anabagaw. Ha? Sus. Binagutlakit din ni antisimang nanang. Imbaga na ngamin itay nga yalis ko. Hanggang mawan ba't nga ron pangimulaan. Alam nga, imulak di tatang nga ti arubayan. Nalabas mo't day tanga ikit mo. Uray ko mano inyuray namat nga agtudo sana pinarot. Tapno saan amagangon no iyalis. Sa payawan nga ron dan mapagsibog. Nagalas ka ti aramid dan. Tawan pa'y konsiderasyon damat. Ay, anyang arod no iso ti pagragsakan na. Ala, bayamon anak ko. Nalinis gayam ti arubayan no maikat dagiti adu anay mula. Pinarot ko na. Tama nga no ibagada ako kwa na tinagtakderan ti mula. Taisuda ka nga ron tinangimula. Mayati naramid mo bakit? Di da maibaga ako kwadan tinagmulaan da. So pinarot ko na. Tapno maikat di taigid ti masakupan. Kitain taman no pangimulaan da kadagiti pinarot ma. No kaya da ka mapanday mula di ta kalsada. Awin gayam, daman malagip ka. Naibus siguro tinaglakwan na iti sularda. Maminanungay adi maibus ti kwarta. Awan siguro na. Ngem tilo ti aginatang ta ket addapay. Naulaw da. Tanalaka ti panangila ko da iti dagada kadata. Yaman pa'y tagturpos ti anak ta. At dan makuna adi adal nga anak ta. Makapantay jay syudad nga agpagraduar lakay. Maragsakan ak. Ta makaturpos matlaangan ti anak ta. Jay lamaysan ti saan pa'y. Sapay kumata makasapul ad agos iti trabaho na. Barang matulungan nanto ti kabsat na. Kahit saan taunay amarigatan. Namnamaek mo't day talakay. Naibaga na mo't ide nga agtitinulong. Tapno lumungaw tayo iti rigat. Uray awan daga tayo. Uray na pukawan tayo iti lote wenno sular. Nulakat makaturpos ti anak ta. Mabalinad. Imbaglakit din tainggaed mo't ti anak ta tinagadal. Nagpagraduar mo't gayam ti kabagis mo, manang. Nagpagraduar ko nam. Nagibagakan ka? Limabas na mo't anasapsapa. Dinamag ko no papananda. Itakano ti panagturpos ti anak da, iso ang nagpasyudad da. Kasta ka day. Awam mga minimbagbaga kanya kag pagraduar da. Ay naadanton anak da adi adal. Sapay plano kano di anak da ti mapan iji abroad nga agtrabaho. Pangalaan da ngay mo, iti pag-abroad na. Day tala ti Jack Amon Nung ay adamot iduldulin da di ta kwartada. Di da ko man inla ko ti sular da kada kami iti nababa a presyo no adda kwartada. Apay akasta ti jar mo asimbang pait. Anya ka di tinadamag mo iti ipapan mo di ta store. Nasa Unilete. Napankanaw da kabagis iti syudad. Ha? Apay kung mamapanday jay. At ka di kwartada, tapay ang mapanday jay syudad. Agturpos ka no di anak da. Agpagraduar da.
Anya? Agpagraduar da ko nam? Ay, kaano lang, di panangila ko da iti sularda. Ita, agturpo siya, inti anak da. Isu nga raud. Jak ni namnama nga agturpos ita atawan ti anak da. Nay, ada kayo matgaya man. Kumusta nga tinagturpos nga anak yung maray? Ay namaray, paisagsagana jay busti nag-OJT anda, dagiti papeles nga agtrabaho iti abroad. Agtrabaho adagos iti abroad ti anak mo? Anya ay ti trabaho na ijay. Hotel and Restaurant Management ti kursuna. Hotel kano ti pagtrabahuan da ijay abroad, maray. Ay, nagkasatan ti anak mo no kasta maray. Agtrabaho adagos. Ijay pa'y abroad. Sapay kumaa. Imbaga ti busda ang mga alada kanon iti passport da. Tapno daras da makapan, maray. Kaya't mo asawan. Adda kakadwa na amapan. Wen, maray. Kaadalan na apinili kano ti busda. Ay na, naggasat mo din di anak yo. Tama ka abroad adagos. Imbaglakit din ta ti employer da ti makaammo iti magastos da amapan. Un nga rod bakit? Ura inutan da nga ibawas iti sweldo da. Mabiit damot siguro ang mabayadan ti magastos da no makatrabaho da lakit day. Isunalaang ta. Ay, mayad dayo ti anak ta. Wen nga rod lakay. Ang arapaap namot nga minti makapan ijay abroad. Saan mat mabalin apawilan ti kayat na? Ay baglakit din taadudang agkukuyog amapan. Ikararag tayo laengen. Amayat kumati matumpungan na at trabaho ijay. Ken nasaya at kumati kasasaad danto. Anya di nang ko nagsaritaan nyo kanina na ay sa nanang. Abroad kasla ko na yun samat. Jay katurturpos nga anak da. Inrekomenda ti boss ti nag-OJT anda amapan agtrabaho iji abroad. Ah, kasta ka di? Damo na ti agtrabaho kat abroad adagos. Magustod siguro ti boss ti performance da. Iso nga inrekomenda na amay sa kadagiti pagtrabahon da iji abroad. Man ti kasta. Ada siguro gayem ti boss da iji abroad. Kat ada hiring. Iso ang may sa kadagiti napili ti anak da na Aysa. Kasta ka nga rod. Masigurado ka maartapan danton daman ang simang. No makatrabaho iji abroad ti anak da Mari Aysa. Pudno dayta, nana. Anya itayan ti gatangem manang simang. Ay, awan. Umayak lang makimari, tes. Ada ka di baro adamag. Awan gamit ti ararabidak ija balay kahit. Adda baro adamag manang. Ang mjak amo ano pakaragsakam da ito iwen saan. Anyagay dayta. Ibagam garudan ano anya dayta. Makumikum mo, di ka anak amang ipagpag na iti papilis na. Taagtrabaho ka no iti abroad. Asa inawa ka anakak. Di mala anak ni Aysa ti ka anakak ditoy. Iso nga rod, ti dakdakamatak manang. Jay katurturpos nga anak ni Mari Aysa. Adda ka no mga lakadakwada iti abroad. Mabalin ayamat tikas na. Kawampay experience na. Nakita da siguro kabaalan na iti nag-OJ ti manang. Jay kanumot boss mismo tinangirekomendakan kwa na iti employer iti abroad. Saan mo ka di makit-kita dya kasinsin mao ijay syudad? Dya anak ni Aysa. No daduma kat makita ka lumabas amapan iti pasdak ti hotel kan restaurant iti asidagmi. Apay ka di, nanang. Ang mga no day tadakda kamatam apasdak tinag-OJT-an na. Nalabit, nanang. Tano makitak, naka-ID, kan ada ka kadwana. Tibos ka no day ta restaurant. Tinangirekomenda ka na kwada ngagtrabaho ija abroad. Anya? Abroad ko nayo? Nalakaaya ti basta makatrabaho ija abroad. Imbaga ka no ti boss da, ang mga alada iti passport, kan ipagnada ti papilis da nga ag-abroad.
Nagturpos ka din? Nagbiitan ngay? Trisem ka no, tinagiskwilaan na. Papanan nga ta nagita agasawa. Nakasuka damay. Apay adi mo damagan manang. Siyak manan, timang damag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serya tayo itaalawa sa napuluhan. Kinapaidam, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.